Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Бүгенге сығарылышта Ат яратқан кешеләр, ат сабышын килеп ҡарап, мынау матур праздникты ҡарамайынса, нисек өйҙә түҙеп ятаһың дигән. Урал Батыр кубогы бәйгеһе. Водительләрҙе үҙем һайлап алам. Иң 3 көн йөрөйөм, эргәләрендә ҡарайым. Нисек кешеләр менән обращаться итә. Йүнләгән йүнен табыр. Ибраһим ауылының уңған йүнселдәре. башҡорт атының көсө оҙон араларға сабыштарҙа һынала. 22-80 саҡрымлыҡ аламан бәйгеләрҙә улар йүгерек тоҡомло юртаҡ һәм арғымаҡтарҙы ла еткермәҫкә мөмкин. Һуңғы йылдарҙа, һабын туйҙарҙа, ат сабыштарында тик башҡорт тоҡомло аттар бәйгеһенә иғтибар артты. Республика көнө уңайынан Аҡбуҙат ипподромында ла 3 йәшкә тиклемге һәм унан олораҡ сабышҡылар бәйгегә сыҡты. Район, өлкә һәм республика һабан туйҙарында иң яҡшы юртаҡтар һәм саптар аттар асыҡланһа, республикабыҙҙың төп ипподромы Аҡбуҙатта һәр аҙна һайын ойошторолған сабыштарҙа мотлаҡ башҡорт аттары бәйгеһе лә ойошторола. Республика көнө уңайынан уҙғарылған сабыштарҙа ла нәҡ шулай булды. Сабыштарға республиканың Тиҫтәнен ашу районынан аттар сыҡты. Шуларҙан Аҡъял ҡушаматлы атында Баймаҡ районы Ҡуянтау ауылы тәжрибә хужалығының иң йәш жокейҙарының береһе Айгиз Муллабаев беренсе килде. Я начал заниматься с 6 лет, ходил в конюшню, постоянно ездил на лошадях. Айгиз һәм уның аты менән 3-нче класслы тренер Снежанна Таймасова күнекмәләр үткәрә. Йәйге бәйгеләрҙә улар бик күп тапҡыр призлы урындарға лайыҡ булған. Һәм артабанда тик еңеүҙәргә генә өмөт итә. У нас конно-спортивная школа там. Детей мало сейчас занимается. В основном что-то конным спортом отказываются заниматься. Надо, чтобы росло достойное поколение, чтобы заменяло. Мы тоже не часто можем скакать. Выбрали, он был самый настойчивый, самый шустрый. И вот его труд заслуженно он победил, так что мы будем надеяться, что дальше также будет у него побеждать он. Бынан тиҫтә йыл элек башҡорт аттары бәйгеһенә ҡатнаш тоҡомлолар да сығарыла ине. Шуныһы һөйөнөслө, хәҙер был күренеш юҡҡа сыҡты. Башҡортостан йылҡысылары алдында хәҙер башҡорт атының генофондын һаҡлау, уны ите, ҡымыҙы өсөн генә үрсетеү түгел, ат менән бәйле боронғо халыҡ уйындарын, ат спорты үҫтереү бурыстары тора. Беҙҙең республикала атты йылҡысылыҡты үҫтереүгә ҙур эштәр барыла. Беҙҙең ул үҫтереү ат спортын һәм дә шулай ул продуктивный яҡтан ҡымыҙ, ит етештереү һәм дә шул конный туризм һәм дә дауаландыра торған ипотерапия ҡарашында. Беҙҙең башҡорт тоҡомо ул элегелектән килгән танылған тоҡомдардың береһе. Әйтергә кәрәк, ул республикала беҙҙең киң алған, әгәр дә республикасы 120 000 ат исәпләнһә, шуларҙың бүгенге көндә 115 000 ул башҡорт тоҡомлы аттар. Ул беҙҙең башҡорт тоҡомлы аттары беҙҙең Урал аръяғы райондарында киң таралған, ул Баймаҡ районы иң күп һандар буйынса, Биәле районында, Учалы райондарында, Йылайыр, Хайбула һәм дә шуның яҡынлаған райондарда. Шулай уҡ башҡорт тоҡомона ҙур өҫтөнлөк бирелә беҙҙең Саҡмағош районында, Әлшәй райондарында һәм дә төньяҡ көнсығыш райондарда. Ат яратҡан кешеләр, ат сабышын килеп ҡарап, мынау матур праздникты ҡарамайынса, нисек өйҙә түҙеп ятаһың дигән. Шулай. Башҡорт аттары республикабыҙҙың 7 тоҡом заводында, шәхси ихаталарҙа һәм эшҡыуарҙар ҡулында тәрбиәләнә. Күп хужалар ат менән бәйле халыҡ уйындарын тергеҙергә тырыша. Мәҫәлән, Баймаҡ районы йылҡысылары төрки халыҡтарының ылаҡ уйынын тергеҙеү, һыбайлылар биатлонын ойоштороу юлында. Улар киләһе бөтә донъя күсмә халыҡтар уйындары аламан бәйгеләрендә үҙ аттарында ҡатнашырға теләй. Тышҡы ҡиәфәте менән алдырмаһа ла, көслө, сыҙам, саҡма тояҡ башҡорт саптарҙары 22-80 саҡрымлыҡ оҙон араларҙа башҡа тоҡом йүгерек аттарын уҙып, мотлаҡ бәйге алырҙарына ышана улар. Улар ҡылыс һәм ҡәләм менән еңеү өсөн көрәшкән. 112-нче башҡорт кавалерия дивизияһы 1942 йылдың йәйендә Брянск фронтында тәүге һуғышҡа ингәс тә, дивизияның «Ҡыҙыл атлылар» исемле газетаһы сыға башлай. Ялан шарттарында баҫылған газета ойошторолоуға 17 ноябрҙә 75 йыл.
Үкенескә, уның барлык хандары ла хакланмаган. Газеталарда яугирҙәр кеүек һугыш яландарында янып юкка сыккан. Дивизия музейында фронт газетаһының бернисә данаһы һаклана. 1941 елдың көҙөндә Башҡорт атлы кавалерия дивизияһы ойоштырылғас та фронт газетаһын булдырыу көн үҙәгенә баҫа. Республиканың яҙыусылар берлеге буласаҡ газетаның баш мөхәррире итеп талантлы яҙыусы, тәржемәсе, бер нисә повесть авторы Имамғәле Зөлҡәрнәевте билдәләй. Ул Мишкә районының Оло Шаҙа ауылында тыуған. Али Карнай псевдоним менән ижад иткән. Миңлеғәле Шаймуратов ул бик тәжрибәле командир булараҡ һуғыш ваҡытында газетаның ниндәй роль уйнауын әлбиттә алдан белгән, күргән. Һәм ул бик ҡатғи рәүештә менә ошо газета сығарыусыларға былай тигән: дөрөҫ итеп газет биттәрендә сағылдырырға тейешһегеҙ тигән. Сөнки менә был уларның батырлыҡтары башҡаларға ла өлгө булырға тейеш дип инде. Һәм әлбиттә бына ошо бөйөк ватан һуғышы барышында дивизияның яу йылы буйынса дивизия был әлбиттә Шаймуратовтың һүҙҙәрен аҡлаған. Газета мөхәрририяты фронт һыҙығынан артта ҡалмай. Дивизия штабы ҡайҙа, улар да шунда күсенә. 1942 йылдың декабрендә уларға тылдан яңы көстәр ҡушыла. Яҙыусылар Ҡадир Даян, Кирәй Мәргән газетала эшләй башлай. Баш мөхәррир Али Карнай ҡурҡыу белмәҫ журналист булып таныла. Ул фронт һыҙығына йыш сыҡҡан, шуға ла уны яугирҙәр хөрмәт иткән. Үкенескә ҡаршы ул 1943 йылдың йәйендә Чернигов өлкәһендә һәләк була. Газета сығарыусы ижади көстәрҙән мөхәррир ярҙамсыһы Әхтәм Ихсанға, әҙәбиәт бүлеге етәксеһе Шакир Насыровҡа, Кирәй Мәргәнгә һуғыштан иҫән-һау ҡайтырға насип була. Исемдәре һәм йөҙҙәре документаль фотоларҙа һаҡланған хәреф йыйыусы ҡыҙҙар Хәйерова менән Фәтҡулиналарҙың яҙмыштары билдәһеҙ. Үкенескә ҡаршы менә был газета беҙҙең архивтарҙа һаҡланып ҡалмаған. Берҙән-бер генә һанын беҙ матбуғат архивында таптыҡ. Һәм беҙ рәхмәтлебеҙ Бастырҙың юғары президиум советы рәйесе Рәхим Кирәй улы Ибраһимов, ул ошо 112-нсе Башҡорт кавалерия дивизияһының ойоштороусыларының береһе булып тора. Һәм дә ул үҙенең бәйләнешен бер ваҡытта ла дивизия менән өҙмәгән. Һуғыш ваҡытында ул хатта мына Сталинград астында һуғыштар барған ваҡытта дивизияға килә. Дивизияның яугирҙәре уға хат яҙып торғандар. Һәм дә мына ошо Ҡыҙыл атлылар гәзитенең һандарын да ебәрергә онотмағандар. Ҡыҙыл атлыларҙа политбүлек етәкселәре генә сығыш яһамаған. Унда яугирҙарҙың да мәҡәләләре, шиғырҙары, тылдан килгән хаттар, төрлө фронттағы яңылыҡтар баҫылған. Яугирҙәр нисек аттарҙы тәрбиәләү кәңәштәре менән бүлешкән, үҙҙәренең яуҙаш дуҫтарының батырлыҡтары, фашистарҙан үс алыу теләге менән янған мәҡәләләр яҙған. Газетаның һәр һаны һуғыш хронологияһын күҙ алдына баҫтыра. Ҡыҙыл атлылар кавалерия дивизияһының йыл яҙмаһы. Һарғайған гәзит биттәрендә бер ниндәй ҙә уйҙырма һәм ысынбарлыҡҡа хилафлыҡ юҡ. Был газетала һәр осраған бер исемле фамилияларҙы айырым дәфтәргә яҙып ҡуйғанбыҙ. Һәм дә мына беҙгә күп киләләр бит инде, ошо дивизияның балалары, туғандары киләләр, беҙҙең олатай атайыбыҙ тураһында берәй мәғлүмәт юҡмы тип. Һәм беҙ әлбиттә ошо газет биттәренән дә эҙләйбеҙ уларҙың тураһында мәғлүмәттәр. Мәҫәлән, Әбейел районынан беҙҙең бер олоғына ағайыбыҙ килде лә үҙенең атаһы тураһында беҙҙән мәғлүмәт эҙләп, менә табып алды ошо беҙҙең Ҡыҙыл атлылар гәзите тураһында. Әлбиттә, күп булды шундай осраҡтар. 112-нсе Башҡорт кавалерия дивизияһы музейы белгестәре һуғыш ветерандарының ғаилә архивтарында газетаның тағы ла ниндәй ҙә булһа һандары һаҡланыуына өмөт итә. Дивизияның яу йылы юлдары буйлап экспедицияларын өҙмәй.